þá það spurning hvora leiðina við förum. Kannski skemmtlegra fallegra að fara meðfram ánni, ég held það. Minnum bíla. Sko, ef ég inn í brygg, þú veist, að ferðast, þá finnst mér alltaf þægilegast bara að labba í rauninni. Það allt frekar nálægt, en ef ég að fara eitthvað lengra, þá alltaf lestin. Það svo þægilegast lestar appið, maður kaupir allt. Ég með Heather sem þeir eru kaupið með á hálfverði. Þannig að það munar mjög miklu. Og lestirnar eru, þetta Sviss time, sko. Það alltaf allt á tíma. Ef það mínútu seinkun, þá allir bara hvað að gerast. Ég veit að sumir nemendur taka stundum strætó eða að fara í næsta bæ í ræktina eitthvað svo leis. En ég nota bara ræktina í skólanum, mér finnst það langt þægilegast. Það allt sem að ég þarf, en ef þú ert svona ræktar buff, þú veist það kannski þægilega að fara í stærri rækt. En það fullt af ræktum í búði, alls staðar í kring. Crossfit, you name it, sko. Sviss rosalega hreint land. Þessi undirgangur eru bara svona óhreinasta sem maður sér. Þótt að sé ekki eins og óhreint, það bara svona krass graffiti. En það kemur alltaf jafn mikið óvart hvað það allt hreint í Sviss. Sama hvaða stórborgu þú ferð í, vatnin alltaf bara kristaltær, blá, bara beautiful. Þannig að flytja hingað það var frábært, af því að hér allt. Þú ert með klúbba, þú með bara veitingastaði, fullt af þeim. Þú ert með, það auðvelt að komast allt, þú veist að fara til Ítalíu, þú ert ekki að blengi að fara í alla lestir eða koma þær eitthvað. Það svona, þetta frekar lítið, sko. Hvað þetta með þetta kannski við Selfoss? Svona, til að, já, gefa smá mynd. En ég meina, þú veist, maður bara með sitt community í skólanum. Þannig að það óksta næs. Mér stæði mig gaman. Ég bjó í frönsku partinum fyrst, en núna bý í svissnesku partinum sem heitir Svissvaliðan. Þannig að það bara svona svolítið blanda af bæði ítölsku, frönsku og hérna þýsku. Þannig að maður segir takk vúl, þegar maður segir góðan daginn, maður segir merci, þegar maður segir takk og svo segir maður tjá. Og svo skiptir ekki máli, það skiptir ekki máli hvað dagur er, það alltaf fullt af fólki, alltaf. Við erum bara í hjarta miðbærins, henni í brygg. Og hérna verða að sýna fótboltaleikinn á stórum skjá. Hérna svona barinn þar sem að nemendur fara alltaf á, Britannia pub. Ekkert voðalega svissnestu það, en Hello, Miguel! Og hérna eru supervisorar. Very good, how are you? En hérna á sumrin þess allt bara fullt af borðum og stólum. En svo alltaf fyrir jólin, þá smíðir svona chalet. En eins og ég sjáði, þetta bara svona svolítið eins og úr póstkorti. Þannig að það vantar bara að snjúa. Svo ætla ég núna að sýna ykkur hérna veitingastaðinn sem að skólinn César Ritz á og nemendur reka á hérna hverri önn. Gaman að geta, þú veist, fengið svona almennilega upplifun á því hvernig það í alvörunni að reka veitingastað. Hérna sem þú verður að skipuleggja viðburð. Eins og ég sjáði, það var allt í gangi. Hérna the GM að boot í grænu. Paco, everyone. Þannig ég ætla ekki að vera að trufla kannski lengi. En hérna ætla ég að borða í kvöld, fara í partí. Þannig að það alltaf viðburður á hverju önn. Það alltaf tveir. Einn fyrir allafana tveir. Einn sem að hospitality nemar eru að skipuleggja og svo einn sem að kokka nemar skipuleggja. Svo hérna Simplon Halli. Þar útskriftin okkar. Það alltaf bara útskrift einu svona ári sem í september, lok september. Þannig að ég útskrifast núna í lok mars. Þannig að ég þarf að koma aftur hálfu ári seinna. Sem bara gaman. Þá hittir maður alla sem maður búin að vera með. Af því að hver önn bara 11 vikur. Þannig er rosa, þú veist, það tempó. Svo alltaf tveggja vegna frí, þannig að það eru fjórar annir á ári. Þannig að þú ert innastundu bara allan ásins hring. Hérna sátum við og lágum við allt sumar að spila Uno í garðinum að borða epli og drakka vín. Fórum að sækja kebab á sunnudögum og lágum í sólbaði. Það var alveg magnað. Það lítill lækur sem rennir inn í gegn. Þannig að maður gat sett fætina í ef maður var alveg stiknur hita, sko. Þannig að hérna magnað að vera, sko. Þeir þurfa eiginlega að koma aftur yfir sumarið, sko. Það allt önnur stemming. Það svo allt öðruvísi. En núna maður bara að bíða eftir að snjórinn komi svo maður geti farið að skíða. Eða fara á bretti fyrir þá sem að gera það. Hérna sem sagt svona, já, veit ekki hvað maður að kalla það. Castle opening. En hérna í sumar þá var búið að raða upp stólum hérna út allt. Svo þetta bíóskjá. Þá var svona open air cinema í brygg. Ég mæli 100% næja koming að, þú veist, þetta one of a kind tækifæri til þess að fara að læra, þú veist, í bara fallegasta landi í heiminum. Þú veist, þetta ótrúlegt.
nemendurnir, þú veist, auðvelt að vera, þú veist, að tala við alla. Það allir svona smá extrovertar, sko. Og þetta nýtist þeir í hverju sem Þetta opnar sjúklega margar hurðar. Ég að læra viðskiptafræðigráðu sem að einblínir á hótel, en þetta getur átt við bara bókstala hvaða business sem Ég get easily farið í stjórnmála eftir þetta og eða farið í, þú veist, kannski í lögfræði eða gana og svott. Það á alltaf við, af því að þú ert að læra sitt lítið af hverju. Þannig út með puttana svolítið í öllu. Bara að mæli með þau fyrir alla sem vilja fara út fyrir landsteinina og þóra að pröfa eitthvað nýtt. Þetta ævintýri.